Ya subhanallah. Rasanya ini berlaku di akhir zaman saja, bukan di zaman kita sekarang ini. Saya ingat pada pertemuan yang lalu saya katakan itu kan akan berlalu satu zaman orang tak ada lagi minta-minta, walaupun bukan semuanya kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi. Qala Imam An-Nawawi wa nafa'nahu bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin Allahumma amin. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Hadis yang ke-19. Hadis yang ke-19. Wa bihi ilahi qala haddatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال اشترى رجل من رجل عقارا فوجد الذي اشترى عقارا في عقاره جرة فيها ذهب فقال له الذي اشترى العقار خذ ذهبك إنما اشتريت منك الأرض ولم أشتري الذهب وقال الذي له الأرض إنما بعتك الأرض وما فيها فتحاكم إلى رجل فقال الذي تحاكم إليه ألكما ولد قال أحدهما لي غلام وقال الآخر لي جارية قال أنكها الغلام الجارية وأنفقوا على أنفسهما منه وتصدقا متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ada seseorang membeli sebidang tanah kepada orang lain. Kemudian orang yang membeli sebidang tanah itu menemukan sebuah bejana yang berisi emas di kawasan tanah yang dibelinya itu. Maka orang yang membeli tanah itu berkata kepada orang yang menjualnya, ambillah emasmu, kerana sesungguhnya saya hanya membeli tanah kepadamu dan tidak membeli emas. Orang yang menjual tanah itu menjawab, saya menjual tanah dan segala apa yang ada di dalamnya kepadamu. Kemudian mereka membawa permasalahannya itu kepada seorang hakim. Maka orang yang mengadili itu bertanya, apakah masing-masing dari kalian mempunyai anak? Salah seorang di antara keduanya berkata, saya mempunyai anak lelaki. Dan seorang lagi berkata, saya mempunyai anak perempuan. Kemudian sang hakim itu berkata, nikahkanlah saja anak lelaki itu dengan anak perempuan itu serta berikanlah emas itu agar ia boleh dimanfaatkan oleh mereka. Riwayat Bukhari dan Muslim. Ya subhanallah. Rasanya ini berlaku di akhir zaman saja, bukan di zaman kita sekarang ini. Katanya ada seorang lelaki beli tanah daripada seorang. Masa tanah itu dipekerjakan, masa digali, dijumpai harta emas. Yang beli tanah bawa itu emas bagi kepada si penjual. Katanya, ya wahai penjual tanah, saya hanya beli tanahnya, bukan isinya. Nah, ini saya balik kasih pulang emasnya kepada kamu, kata si pembeli. Kata si penjual mengatakan, tidak, ini emas kamu punya, sebab saya jual tanah dan isinya. Ini kalau ada zaman kita sekarang memang viral ya. Yang ada bukan pada nak bagi, yang ada jumpa jangan bagi tahu. Yang satu lagi pula husnuzan. Iya, kita dah beli dah husnuzan. Yang agak warak sikit husnuzan. Hadis ini berbicara tentang qanaah, tentang sifat merasa cukup dengan apa yang ada, rezeki diberikan oleh Allah, dan sifat warak daripada mengambil hak orang. Sifat qanaah, merasa cukup, merupakan wasilah orang yang paling senang dalam hidup. Dan orang yang warak dalam hidup adalah orang yang paling jauh tergelincir daripada maksiat kepada Allah. Yang menyebabkan orang itu miskin dalam hidup bila tak punya qanaah. Hatta dia kaya raya, kalau tak merasa cukup dengan apa yang ada, tetap dia miskin pada kehidupannya. Man arada ma yakfihi fal qalilu yakfihi wa man arada al kathira fad dunya kullaha ma takfihi. Orang yang mahu dapat rezeki cukup, sedikit bagi dia cukup, dimanfaatkan apa yang ada. Tapi kalau orang mahu lebih, dunia dan seisinya dia punya, tak cukup pun juga.
Permasalahannya bukan emas sebanyak mana yang dijumpai, tapi sifat. Saya ingat pada pertemuan yang lalu saya katakan itu kan akan berlalu satu zaman orang tak ada lagi minta-minta. Walaupun bukan semuanya kaya, tapi dihantarkan oleh Allah di hati mereka sifat qanaah, merasa cukup dengan rezeki yang ada dan menjaga air muka untuk tidak minta-minta kepada orang lain. Sehingga ada salah seorang daripada mereka datang pergi Baitul Mal minta pemberian. Sudah dapat pemberian, itu Baitul Mal hartanya melimpah ruah, tak ada orang datang minta. Coba kita tengok Baitul Mal kita sekarang berapa yang hantarkan borang untuk minta. Tapi satu hari tak ada orang minta, sampai emas atau duit itu melimpah ruah. Pada akhirnya orang itu datang meminta, diberi, dia pun menyesal. Kenapa aku minta? Orang lain tak ada minta, aku juga minta. Dia patah balik pergi Baitul Mal, kasih balik duit pada Baitul Mal. Kata Baitul Mal, kami tak pulangkan duit yang kami dah bagi. Dia nak bagi kepada orang, tak ada orang nak, dia buang pergi sungai. Itu harta, itu emas. Fahim tom? Hadza berkenaan dengan sifat qanaah dihantarkan atau diberikan oleh Allah kepada community masyarakat yang hidup di suatu zaman yang akan datang nanti. Hadis ini memberikan kepada kita isyarat betapa perlunya seorang muslim dan mukmin punya sifat qanaah dan sifat wara. Sifat qanaah dan sifat wara dipuji oleh Allah dalam Al-Qur'anul Karim. Golongan kaum muhajirin sifat qanaah. Dengan apa? Tidak menampakkan diri walaupun susah. Tidak menampakkan diri walaupun susah. Walladzina usyiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Terdapat orang-orang yang tidak mampu berjihad. Tidak mampu berjihad, bukan tak nak berjihad, tidak mampu, tak punya duit untuk beli kuda, tak punya duit untuk berbekal dengan pedang, tidak punya kemampuan untuk berbekal makanan pergi berjihad, hanya punya tenaga, hanya punya tubuh badan saja, yang lainnya tak ada. Yahsabuhumul jahilu, orang yang tak tahu tentang keadaan orang ini, yang untuk pergi berjihad pun tak punya bekalan, maknanya susah lah. Orang yang tak tahu menganggap orang ini kaya. Menganggap orang ini kaya. Macam mana orang yang tak tahu menganggap orang itu kaya? Karena tidak menampakkan dirinya susah. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Mereka menampakkan diri mereka seakan-akan berkecukupan karena mereka menjaga air mukanya, tidak mahu dilihat hina dengan meminta-minta kepada orang atau menampakkan miskin di hadapan orang. Ada orang itu yang dia menjatuhkan air mukanya dengan meminta secara langsung, ada yang meminta secara tidak langsung. Tunjukkan penampilannya kusut, pakai handphone lama, handphonenya handphone lama, diletakkan di hadapan situ, biar orang tahu aku punya zuhud. Sama aja, tak ada guna begitu. Kalau tujuannya nak tunjuk kepada orang, ya kita tak mau nak hukum isi hati. Tapi bila maksud seseorang itu yang hidup susah, nak tunjuk kesusahannya dengan penampilan, dengan kata-kata, dengan apapun juga, maka tak termasuk daripada orang yang dia afif, yang menjaga kehormatannya. Orang yang afif menjaga dirinya daripada dilihat susah oleh orang dengan menjaga penampilan, nampak steady walaupun tak makan hari itu. Faham tak? Kalaupun pakaiannya kusut masai, bukan maksudnya nak tunjuk kepada orang kalau dirinya susah. Dan kalau tanya bagaimana keadaanmu, alhamdulillah saya sehat. Bagaimana keadaanmu? Alhamdulillah. Kalau orang sekarang tanya bagaimana sekarang, ekonomi down sekarang, ringgit jatuh.
Al-qanaah, orang yang jaga dia air mukanya tak nak tunjuk walaupun dia susah kepada orang. Walaupun dia susah, tak tunjuk kesusahannya kepada orang lain. Fahimtum? Yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Kamu dapat tahu mereka ini orang-orang yang punya sifat qanaah dengan tidak menampakkan dirinya meminta-minta kepada orang. Fahimtum? Punca segala-galanya adalah kembali kepada hati dengan sifat qanaah. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita sifat qanaah. Amin. Allahumma amin. Gerak.